האלט מען דף מ ז עמוד א', אינגאנצן לויבן, תנו רבנן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מט אבי מורי, רבי יוסף ברבי חנא זכ רבי יוסף ברבי חנא זכאי עליו השלום, און די מאן דחודש לכ' צוואנציג רבי ציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי ברבי יוסף עליו השלום, תנו רבנן, מ'לערנט אין א ברייתא, כבשי עצרת, די שעפעלעך וואס מ'ברענגט שבועות, אין מקדשין את הלחם, ווען ווערן די ברויט הייליג וואס קומען צוזאמען מיט זיי, אלא בשחיטה, even though די כבשים דארפן האבן תנופה צוזאמען מיט די ברויט פאר די שחיטה, די תנופה איז נישט וואס מאכט עס הייליג און מ'קען נאך מאכן changes. כיצד? וויאזוי? וועלכע פעלער רעדט מען וועגן וואס די שחיטה איז מקדש די לחם? שחטן לשמן, מ'האט געשחטן די בהמות אזוי ווי ס'דארף צו זיין, וזרק דמן לשמן, מ'האט געשפריצט די בלוט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, די ריכטיגע כוונות, קדש הלחם איז די ברויט געווארן הייליג, ס'האט קדושת שתי הלחם און מ'קען שוין יעצט עסן די ברויט. שחטן שלא לשמן וזרק דמן שלא לשמן, מ'האט געשחטן און געשפריצט די בלוט שלא לשמן, אויב אזוי לא קדש הלחם, nothing happened, ס'האט נישט באקומען קיין שום קדושה, דאס הייסט קדושת הגוף, ס'בלייבט מיט קדושת דמים אזוי ווי עס איז געווען פריער, ממילא אויב מ'לייזט עס אויס די אויף געלט, עט נישט חל זיין די אויף די געלט קיין קדושת שתי הלחם, ס'איז just א light קדושה, וואס אין די case פון א פדיון וואס גייט מקבל זיין קדושת דמים, די general one וואס גייט פאר די קרבנות ציבור, מ'קען קויפן מיט דעם any סארט קרבן ציבור. ווייל די דין אז די לחם איז מקדש קדושת, מקבל קדושת שתי הלחם נאר ווען מ'האט געשחט'ן די כבשים לשמם, לערנט מען ארויס פון די קרבן תודה, ביי די תודה שטייט על חלות לחם חמץ יקריב קרבנו על זבח תודת שלמיו, דרשנ'ט רבי די ווערטער קרבנו על זבח תודת שלמיו separately, אז איך לערן אויס די קרבנו, די פון די ברויט, איז כשר נאר ווען ס'איז על זבח תודת שלמיו, אויב מ'האט געשחט'ן די זביחה איז געשחט'ן געווארן לשם קרבן תודה, דעמאלס קען מען עסן די ברויט. טאמער ס'איז געווען שחטן לשמן, מ'האט געשחט'ן בהמה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, וזרק, די זריקה איז געווען זרק דמן שלא לשמן, הלחם קדוש ואינו קדוש דברי רבי. רבי זאגט it's some quasi קדושה. רבי האלט אז אויב איז די שחיטה געווארן לשם די כבשים אבער די זריקה איז נישט געווען לשמה, די ברויט ווערט נאר partially הייליג, און די גמרא וועט מסביר זיין וואס what exactly does that mean. רבי אלעזר ברבי שמעון אומר א similar לשון, לעולם אינו קדוש עד שישחט לשמן ויזרוק דמן לשמן. ס'איז ידוע אז רבי און רבי אלעזר, רבי אלעזר ברבי שמעון זענען געווען חברים זיי האבן געלערנט צוזאמען, די גמרא זאגט אין בבא מציעא דף פ"ד עמוד ב', רבי האט געפרעגט פון זיין טאטע רבי שמעון בן גמליאל מיט גרויס ווייטאג, ער זאגט קוק, מיין חבר רבי אלעזר פרעגט א whatever איך לערן פרעגט ער שטארקע קשיות, און ער פרעגט מיך אפ, האט רבי שמעון בן גמליאל געזאגט, ס'זאל דיך נישט באדערן, זאלסט וויסן ס'איז דא א גרויסע חילוק צווישן דיך און אים, ער איז ארי בן ארי, האט זיין טאטע געווען א גרויסע גרויסע איד, דו ביסט ארי בן שול, מתוך ענוותנותו האט ער געזאגט אז ער איז ארי בן שול, ער איז א שוואכערע, ביסט א שווערערע situation. נאכדעם ברענגט די גמרא אז רבי האט געזאגט אויף זיין טאטע, ער איז געווען פון די דריי גרעסטע ענווים וואס ער האט געקענט, די אנדערע צוויי זענען בן בתירא און יונתן בן שאול, אין כאן מקומו להאריך, אבער על כל פנים זיי האבן געלערנט צוזאמען. נאר מאי טעמא דרבי, what's the reasoning פון רבי, פארוואס האלט ער אז די שחיטה אליינס איז מקדש די לחם, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ביי די קרבן נזיר, ואת האיל יעשה זבח, גייסט שעכטן? שלמים לה' על סל המצות, למימרא דשחיטה מקדשא, די זבח איז פון די איל הנזיר איז מקדש די ברויט די סל המצות, און פון די איל נזיר לערנט רבי ארויס פאר די צוויי כבשים פון שלמים, זיי זענען אויך די שחיטה איז וואס איז מקדש די שתי הלחם, that's what makes it official. פאר רבי אלעזר ברבי שמעון וויאזוי גייסטו לערנען מיט די פשט אין די פסוק, לכאורה ווי גייסטו זיך עצה געבן מיט די יעשה, גייט ער זאגן יעשה מיינט אז די ברויט פון די נזיר ווערט נישט הייליג עד שיעשה כל עשיותיו ביז מען גייט טון אלעס פון די איל, אלע פיר steps פון עבודה מיט די בהמה which is, שחיטה קבלת הדם, הולכה, און שפריצן די בלוט אויף דעם מזבח. ורבי נמי הא כתיב יעשה שטייט דאך די ווארט יעשה גייט רבי זאגן אי כתיב זבח יעשה כדקאמרת וואלט איך געלערנט אזוי ווי דו זאגסט טאקע פשט טאמער ס'וואלט געווען די יעשה וואלט געווען נאך די ווארט זבח וואלט געמיינט אז בנוסף צו די שחיטה יעשה זאלסט טון נאך עפעס which גייט מיינען די אנדערע עבודות. אבער השתא דכתיב יעשה זבח במה יעשה מיט וואס גייט עס מאכן הייליג when is it gonna take into effect בזביחה דורך שעכטן אליינס ס'פעלט נישט אויס די אנדערע עבודות. רבי אלעזר ברבי שמעון הא כתיב זבח, לויט רבי אלעזר ברבי שמעון שטייט דאך יעשה זבח, ס'איז משמע דווקא די שחיטה איז תלוי די גאנצע קדושה פון די ברויט, זאגט די גמרא ההוא מיבעי ליה לכדרבי יוחנן, די זבח דארף איך האבן אזוי ווי רבי יוחנן, דאמר רבי יוחנן הכל מודים שצריך שיהא לחם בשעת שחיטה, אפילו לויט רבי אלעזר ברבי שמעון וואס האלט די זריקה איז די עיקר, דארף די ברויט זיין alive, דארף די ברויט דארט זיין, נישט נאר פון די זריקה, נאר בשעת די שחיטה. טאמער ס'איז נישט געווען דארטן בשעת די שחיטה, גייט די זריקה נישט מקדש זיין די ברויט. so אויב לאמיר זאגן ס'איז נאכנישט געווען אינגאנצן געבאקן בשעת די שחיטה, ווערט עס נישט מותר אפילו אויב בשעת די זריקה איז עס שוין יא געווען פערטיג אינגאנצן. נאר די גמרא גייט ברענגען, די ברייתא ברענגט דא דעת רבי, אז אויב די כהן האט געשחט'ן די כבשים לשמם, אבער די שפריצן די בלוט איז געווען שלא לשמם, איז עס קדוש ואינו קדוש. פרעגט די גמרא מאי קדוש ואינו קדוש, אביי אמר קדוש ואינו גמור, ס'איז נישט אינגאנצן, די גמרא וועט באלד מסביר זיין וואס דאס מיינט, רבא אמר קדוש ואינו ניתר, ס'ווערט נישט מותר באכילה פאר די כהנים, so it's a very similar לשון with slight differences, און די גמרא פרעגט יוסי'ס קשיא, מאי בינייהו, וואס איז א חילוק צווישן די צוויי, היות אביי דינגט זיך אויף רבא און ער האלט אז קדושת הגוף איז נישט געווארן finish, איז זיכער אז לשיטתו קען מען עס נישט עסן אלס קדושת דמים, איז זיכער אז ס'איז אסור נאך אלס באכילה, so מיט וואס איז אנדערש די דין פון די ברויט לויט אביי וואס זאגט קדוש ואינו קדוש, צו רבא וואס זאגט קדוש ואינו ניתר באכילה? גמרא איכא בינייהו למיתפס פדיונו, טאמער די פדיון וואס מ'האט אויסגעלייזט די ברויט, טאמער ס'וועט חל זיין די קדושה אויף דעם, די שאלה איז אויב די געלט פון די פדיון ווערט הייליג. לאביי תפס פדיונו איז יא, you haven't changed to די גירסא, לויט אביי איז תפס פדיונו ווערט די געלט הייליג, לרבא לא תפס פדיונו ווערט די געלט נישט הייליג. דאס הייסט אזוי, לויט יעדע איינע איז דא א פראבלעם מיט די ברויט, און פאר און היות נישט געווארן finished די קדושה ווערט עס נישט מותר באכילה, נאר לויט רבא דאס איז נאר לגבי די היתר אכילה, די קדושה איז נישט געווארן הייליג נאר דורך זריקה, אבער די חלות פון די קדושת הגוף איז שוין הייליג right away משעת שחיטה, און פון דעמאלטס איז שוין נישט תופס די פדיון אזוי ווי any אנדערע הייליגע זאך וואס איז קדוש בקדושת הגוף. דאס הייסט, מען האט נישט האט נאכנישט מקבל געווען נאכנישט די קדושת הגוף און ממילא קען מען עס אויסלייזן און ער וועט עובר זיין, ס'וועט אריבערגיין די קדושה אויף די געלט. אבער עם כל זאת, חולין גייט עס נישט גיין, ווייל סוף כל סוף די שחיטה איז געווען לשמה איז עס געווארן הייליג. קומט אויס לויט אביי אליבא דרבי איז דא דריי מדריגות. לפני השחיטה, אויב האסט עס אויסגעלייזט, איז תופס פדיונו, עס גייט ארויס completely לחולין, it's completely a free zone. די צווייטע level איז זיין שחיטה לשמה, זריקה שלא לשמה, אויב אזוי איז תופס די פדיון אבער ס'גייט נישט ארויס לחולין. level number three איז שחיטה לשמה און זריקה לשמה, איז בכלל נישט חל די פדיון, און ס'הייסט די פדיון אזוי ווי דברים בטלים און ס'בלייבט completely אין די קדושה all the way. זאגט די גמרא בשלמא לויט רבא וואס האלט אז לויט רבי ווערט די ברויט איז די ברויט נישט איז די ברויט בכלל נישט קיין בן פדיון ווייל די קדושת השחיטה האט חל געווען, היינו דאיכא בין רבי לרבי אלעזר רבי שמעון, דאס אליינס איז די נפקא מינה צווישן רבי צו רבי אלעזר רבי שמעון, לויט רבי איז די כסף הפדיון נישט נישט געווארן הייליג, לויט רבי אלעזר ברבי שמעון איז די כסף הפדיון יא געווארן הייליג, היות לויט רבי די לחם ווערט מתקדש קדושת הגוף completely דורך די שחיטה גייט די פדיון נישט העלפן און די געלט גייט נישט ווערן הייליג, אבער לויט רבי אלעזר ברבי שמעון ער האלט אז די שחיטה איז נישט נתקדש געווארן די ברויט at all, האט די פדיון חל געווען, די כסף איז מתקדש געווארן בקדושת הדמים פון די ברויט און די ברויט גייט ארויסגיין לחולין. אבער אלא לאביי מאי איכא בין רבי אלעזר בין רבי לרבי אלעזר ברבי שמעון, ווי קומט אויס א חילוק להלכה, היות אפילו לויט רבי האט חל געווען די קדושה און די כסף הפדיון, איז זיכער לויט רבי אלעזר ברבי שמעון, ווי קומט אויס א הלכה צווישן די צוויי? זאגט די גמרא איכא בינייהו ס'וועט זיין א חילוק לאפסולי ביוצא טאמער ס'וועט ווערן פסול טאמער די ברויט איז ארויסגעגאנגען אינדרויסן פון די עזרה. לויט אביי, לויט רבי, ווען מ'שעכט די כבשים האט חל געווען אויף די ברויט קדושת הגוף partially, און ממילא קען די ברויט שוין נישט ארויסגיין לחולין ווען דו גייסט עס אויסלייזן, און ממילא גייט די ברויט ווערן פסול ווען ס'גייט ארויס פון די עזרה, נאכדעם אזוי ווי קדשים וואס האבן קדושת הגוף וואס גייען ארויס חוץ למקומם ווערן פסול אלץ יוצא. now רש"י שרייבט אז לויט רבי וואס האלט אז שחיטת הכבשים איז חל אויף די ברויט קדושת הגוף א partial קדושה ס'ווערט פסול ביוצא אזוי ווי any זאך וואס גייט ארויס פון די עזרה נאך די שחיטה ביי אזא פאל גייט די ברויט נישט ווערן כשר לשחיטה אז מ'זאל קענען שעכטן די אנדערע קרבנות, אבער לויט רבי אלעזר ברבי שמעון וואס האט נישט חל געווען קיין שום קדושת הגוף בשחיטת הכבשים, די לחם ווערט נישט פסול ווען ס'גייט ארויס נאכדעם, אויב אזוי קען מען נאך אלץ שעכטן אנדערע כבשים אויף דעם. ס'איז אזוי ווי מ'האט געשמועסט אויבן לויט רבי נאך די שחיטה even though ס'איז טאקע חל די פדיון אבער מיט דעם אלעם היות ס'האט קולט געווען אין דעם אביסל קדושת הגוף, די לחם אליינס גייט שוין נישט ארויסגיין לחולין. מה שאין כן לויט רבי אלעזר ברבי שמעון וואס ער האלט אז כל זמן ס'איז נישט געווען קיין זריקה לשמה איז כאילו גארנישט געשען לגבי קדושת הגוף פון די ברויט, אויב אזוי נישט נאר נישט נאר ס'איז חל די פדיון, נאר ס'גייט ארויס it's completely in effect, ס'גייט ארויס אינגאנצן לחולין, ס'ווערט נישט פסול ביוצא, ס'איז א רעגולער וואכענדיגע ברויט, קען מען עס נוצן פאר אנדערע כבשים. אבער מ'זעט דא די גרויסע מדריגה פון רש"י, רש"י איז דא מאריך די גאנצע עמוד מיט איין מהלך, מ'קוקט בערך זיבן שורות פון אונטן, שרייבט ער, וזה שפירשתי תחילה, שיבוש גמור, it's completely a mistake, I'm X-ing it, איך מעק עס אויס און ער גייט מיט אונזער מהלך אזוי ווי מ'האט יעצט געשמועסט. אינגאנצן ער האט אריינגעארבעט א עבודה רבה און ער זעט אז ס'איז אנדערש, שעמט ער זיך נישט, הודה ולא בוש, און זאגט איך וועל עס אפפרעגן, רש"י האט אפגעפרעגט די גאנצע זאך. נאכדעם לערנט אזוי ווי אונז לערנען און ער פילט אז דאס איז וויכטיג מ'זאל דאס ארויסשרייבן מ'זאל זען די יסוד. מ'ברענגט פון די חזון איש אויף איינע פון די ענינים וואס ער האט געשריבן, ס'דא אותיות פער ענין, ס'דא א' ב' ג' יעדע אויפן ענינים, און ער האט איינער האט געפרעגט א שטארקע שטארקע קשיא און ער האט אים טאקע he accepted די אפפרעג און ער האט עס accepted און ער האט געזאגט מ'זאל עס ארויסנעמען פון די ספר, נעמטס ארויס די גאנצע שטיקל תורה פון די ספר, האט אבער געזאגט אז די אותיות זאל מען לאזן אזוי ווי ס'איז, so מ'זעט אלף בית גימל דלת יוד יוד בית. י א איז נישטא, מ'זאל געדענקען, יא, איך האב געמאכט א mistake, ס'איז nothing wrong with it, מ'האט מיך אפגעפרעגט, it's fine, מ'מעג מאכן א mistake. מי הדעת, די ספר מי הדעת ברענגט ר' מאיר הייזלער, אז אמאל האט רב שך געגעבן א שיעור, מסביר צו זיין א שווערע רשב א, האט מאריך געווען זייער זייער לאנג. די נעקסטע טאג איז א בחור א תלמיד חכם צוגעגאנגען צו אים, כ'מיין ס'איז געווען ר' סענדער פריינד, און ער האט געזאגט אה כ'האט א אנדערע א גרינגערע פשוטע וועג אין די רשב א, ער האט מאריך געווען מיט אים זייער זייער לאנג, און he was pleasantly impressed אז ער האט צוגעטראפן, האט אים אנגעכאפט ביי די האנט, האט אריינגע walk ט אין בית מדרש, ס'איז א גרויסע בית מדרש פאנעוויזש, יא מ'קען עס נאך זען, it's pretty big, ער געבט א קלאפ אויפן טיש, ס'ווערט שטיל, און ער זאגט, רבותי, כ'האב נעכטן געזאגט א שיינע פשט אין רשב א, יא? און יעדער איינער זאגט יא, sure, ס'איז טאקע א שיינע פשט, אבער יעצט לאמיר הערן די אמת'דיגע פשט פון די רשב א. פריינד, זאגט! ס'איז א גדלות פון א ראש ישיבה זאל, היינטיגע צייטן אלס כבוד התורה מסתמא טוט מען נישט אזעלכע זאכן, אבער ס'איז געווען גדולים, רש י דא שרייבט, I made a mistake and ס'איז דא א צווייטע פשט, ס'איז דא א צווייטע מהלך. יעצט זוך מיר די פלאץ. בואי מנאי, יא, יא, בואי מנאי. בואי מנאי רבי שמואל בר רבי יצחק מרבי חייא בר אבא. כבשי עצרת ששחטן לשמן, וזרק דמן שלא לשמן. די שחיטה איז געווען okay, די זריקה איז געווען שלא לשמן, אותו הלחם, די ברויט וואס קומט מיט די כבשי עצרת, מהו באכילה, מעג מען עס עסן אדער נישט? זאגט די גמרא אליבא דמאן, לויט וועמען פרעגסטו דיין שאלה? אי אליבא דרבי אלעזר ברבי שמעון, הא אמר רבי אלעזר ברבי שמעון זאגט דאך זריקה היא דמקדשא, די זריקה איז what does everything, אויב אזוי דא איז די ברויט נישט געווארן הייליג, אויב אזוי איז זיכער נישט געווארן מותר באכילה. אי אליבא דרבי, אויב דו פרעגסט א שאלה לויט רבי, פארשטיי איך ווייטער נישט די שאלה, ווייל בין לאביי בין לרבא, קדוש ואינו ניתר הוא, די ברויט ווערט טאקע הייליג אבער עס ווערט נישט ניתר באכילה. דאס לכאורה, there's no question over here, everything is clear, simple. אלא אליבא דהאי תנא, רבי שמואל בר יצחק שאלה געווען according to the following תנא. דתנא אבוה דרבי ירמי', דער טאטע פון רבי ירמי' בר אבא, האט געלערנט א ברייתא, שתי הלחם שיצאו, שתי הלחם וואס איז ארויסגעגאנגען פון די עזרה, בין שחיטה לזריקה צווישן די point פון שעכטן די שלמים, די כבשי השלמים, צו די זריקה פון די בלוט, וזרק דמן של כבשים מיט א כוונה חוץ לזמנו, so די בלוט איז ארויסגעגאנגען in between, און ער האט געשפריצט די בלוט מיט א מחשבה פון פיגול. רבי אליעזר אומר אין בלחם משום פיגול, די ברויט ווערט נישט פסול, רבי עקיבא אומר יש בלחם משום פיגול, די ברויט איז נישט געווען אין בית המקדש בשעת מען טראכט די מחשבת פיגול בשעת'ן שפריצן, so איז דא א מחלוקת טאמער ס'ווערט אסור אדער נישט. אמר רב ששת, הני תנאי כרבי סבירא לי, די צוויי תנאים וואס מ'האט יעצט גע mention ט, רבי עקיבא און רבי אליעזר, האלטן אזוי ווי רבי, דאמר וואס ער האלט, שחיטה מקדשא, די שחיטה איז וואס מאכט עס הייליג און ממילא ווען די ברויט איז ארויסגעגאנגען פון די עזרה איז עס שוין געווארן פסול. מי, רבי אליעזר לטעמיה, רבי אליעזר גייט לויט זיין סברה, דאמר וואס ער האלט, אין זריקה מועלת ליוצא, אז זריקה גייט נישט העלפן פאר עפעס וואס איז נישט דא אין די on this area, אין this territory קען עס נישט ווערן כשר דורך די זריקה, הן לטב והן למוטב, אין other words, ס'קען נישט מתיר זיין אויב עס איז געווען א כשר'ע זריקה, ממילא הוא הדין, ס'קען נישט מפגל זיין אויב ער האט געשפריצט די בלוט מיט א מחשבת פיגול. רבי עקיבא לטעמיה, רבי עקיבא גייט לויט זיין שיטה, דאמר וואס ער האלט, זריקה מועלת ליוצא, אז זריקה ארבעט פאר יוצא, לויט רבי עקיבא, ווערט די ברויט היתר דורך די א גוטע זריקה, even though ער איז נישט יעצט אין די בית המקדש, די WiFi works אפילו אויף ס'איז נישט אויפן location, אויב אזוי קען מען אויך קאלע מאכן אויב דו האסט די מחשבת פיגול אפילו ער איז נישט אין די בית המקדש. דתנן, האבן געלערנט אין א משנה אין מסכת מעילה, אמירי קדשים קלים שיצאו לפני זריקת דמים, די אמירים פון קדשים קלים זענען ארויס פון די עזרה פאר מ'האט געשפריצט די בלוט, רבי אליעזר אומר אין מועלין בהן אפילו נאכן שפריצן די בלוט, ואין חייבין עליהן משום פיגול ונותר וטמא. היות ס'איז ארויסגעגאנגען פאר די זריקה, די connection, די live wire separated them. זיי האבן שוין מער נישט קיין שייכות, ס'ווערט נישט גע change ט גארנישט וועגן דעם, נישט פאר גוטס און נישט פאר שלעכטס. רבי עקיבא אומר מועלין בהן מ'איז יא מועל און ממילא אויב מ'איז מועל, וחייבין עליהן משום פיגול ונותר וטמא. ס'זעהט מען קלאר אז שיטת רבי עקיבא, even though ס'איז שוין ארויסגעגאנגען, איז עס נאך אלץ connected און מ'גייט עס יא קענען קאליע מאכן. פרעגט די גמרא מאי, וואס וואס גייט רבי עקיבא האלטן ביי די שאלה פון רבי שמואל בר רבי יצחק? צו גיי איך זאגן מידי זריקת פיגול קבעה ללחם בפיגול ביוצא? איך זעה דאך לויט רבי עקיבא אז שפריצן די בלוט מיט א מחשבת פיגול ארבעט אז ס'זאל חל זיין די פיגול אויף די ברויט even though ס'איז שוין פסול געווארן ווייל ס'איז ארויס פון די עזרה כבשר אזוי ווי פלייש וואס וואלט חל געווען די פיגול ביי די פלייש פון די כבשים וואס זענען נישט ארויס פון די עזרה, אויב אזוי זריקה שלא לשמה נמי שריא ליה ללחם. די לגבי די שאלה פון ר' שמואל בר ר' יצחק פון שפריצן די בלוט שלא לשמה פון די קרבן עט מתיר זיין די ברויט צו עסן, או דילמא דער קען זיין לחומרא אמרינן לקולא לא אמרינן, דווקא ווען סקומט ארויס א חומרא דעמאלס זאג איך אז ס'איז נאך connected אבער טאמער סקומט ארויס א קולא איז נישט, on that note, thank you for listening, have a wonderful שבת, sorry פאר די אביסל לענגערע שיעור. יעצט האלט מען די גמרא דף מ ז עמוד ב', מתקיף לה רב פפא, פאר שורות פון אויבן. בערך זיבן שורות פון אויבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום. נאך דערמאנט די חודש ליכא sponsor רבי ציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי בן רבי יוסף עליו השלום. יעצט אויך די יארצייט פון באבוב רב זכרונו לברכה רבי נפתלי צבי בן רבינו שלמה. אייבערשטער זאל העלפן זכותו יגן עלינו. שבת איז געווען די יארצייט פון מיין שווער'ס טאטע אויך, רבי ישראל אהרן בן ר' יצחק אייזיק שלום רבי אהרן קעסלער, אייבערשטער זאל העלפן תורה זאל זיין לעילוי נשמתו. סאו אונז האבן געלערנט, רבא זאגט אז היות אונז זעהן מיר לויט רבי עקיבא אז די ברויט פון די שתי פון די כבשי עצרת, די ברויט וואס קומט מיט מיט דעם, even though ס'איז געווען אינדרויסן, ס'איז ארויסגעגאנגען נאך די שחיטה, לכאורה איז געווארן פסול דורך דעם, עם כל זאת, אויב האט ער געהאט א מחשבת פיגול בשעת'ן שפריצן די בלוט, גייט די ברויט אויך ווערן פיגול, די ברויט איז אינדרויסן, ס'דא א wireless connection, גייט אויך ווערן פיגול. זעהן מיר, די ברויט איז literally א חלק פון די קרבן, even though דאס איז ברויט, דאס איז פלייש. so לכאורה הוא הדין ווען די ברויט איז אינעווייניג, די זריקה געווען שלא לשמה, לכאורה די ברויט, די פלייש גייט זיין מותר אלץ א שלמים, פארוואס זאל נישט די ברויט ווערן מותר אלץ א חלק פון די קרבן as well? די ברויט זאל אויך ווערן מותר דורך די זריקה, די זריקה איז געווען שלא לשמה, ס'האט געדארפט זיין די שבועות'דיגע קרבן, אבער ס'איז געווארן disqualified פאר דעם, זאל זיין א רעגולער שלמים, די ברויט זאל אויך זיין מותר. וואס איז מותר פאר די שלמים? וואס איז נישט שלא לשמה? ס'איז נישט מותר אלץ די כבשי עצרת, אבער ס'זאל זיין מותר אלץ א רעגולער שלמים. מתקיף לה רב פפא ממאי דכי איתנהו אבראי פליגי. וויאזוי וויי. sorry, ווער דארף מען האבן ברויט פאר א שלמים? סתם אזוי נישט, אבער ס'זאל נישט זיין מותר, ס'זאל נישט ווערן פסול, ס'זאל נישט זיין disqualified. מתקיף לה רב פפא ממאי דכי איתנהו אבראי פליגי, וויאזוי ווייסטו אז מחלוקת רבי אליעזר און רבי עקיבא איז ווען די ברויט איז געווען אינדרויסן פון די עזרה בשעת'ן שפריצן די בלוט? דילמא, קען זיין בדאיתנהו אבראי דכולי עלמא לא פליגי דאין זריקה מועלת ליוצא. קען זיין אויב די ברויט איז געווען אינדרויסן פון די עזרה בשעת'ן שפריצן די בלוט, איז יעדע איינער מודה די זריקה גייט נישט מאכן די ברויט וואס איז ארויסגעגאנגען פון די עזרה פיגול ווייל ס'איז צו ווייט אוועק. וואס דען איז די מחלוקת? ס'איז ארויסגעגאנגען אבער בהדי עיילינהו פליגי, מ'האט עס שפעטער אריינגעברענגט פאר די זריקה. again, ס'איז ארויסגעגאנגען. מ'האט געשפריצט די בלוט, איינמאל ס'איז שוין געווען אינעווייניג. די מחלוקת גייט זיין, די רבי אליעזר סבר לה כרבי דאמר שחיטה מקדשא, אז די שחיטה איז שוין מקדש די ברויט, אויב אזוי איז עס שוין הייליגע ברויט, ואיפסה להו ביוצא, ס'איז ארויסגעגאנגען ארויס פון עזרה איז געווארן disqualified ווייל ס'איז שוין הקדש ברויט. ורבי עקיבא כרבי אליעזר ברבי שמעון דאמר שחיטה לא מקדשא, אז שחיטה איז נישט גענוג, די זריקה איז וואס איז מקדש, אויב אזוי ולא מיפסלא ביוצא, די ברויט נישט געווארן פסול, האסט עס צוריק געברענגט אין די עזרה, ס'איז אזוי ווי פרישע ברויט, ס'איז כשר מכאן ואילך, און אויב דו גייסט עס שעכטן מיט א מחשבת פיגול, גייט עס זיכער אויך די ברויט ווערן פיגול, נישט ווייל די ברויט איז א גוף אחד מיט די בשר, פשוט ס'איז דא אינעווייניג, ס'איז יעצט געווארן הייליגע ברויט גייט עס ווערן disqualified. אז ס'קומט אויס לויט ווי אונז האבן געלערנט רבי עקיבא גייט בשיטת רבי אליעזר בן רבי שמעון, רבי אלעזר בן רבי שמעון, קומט אויס די שחיטה האט גארנישט געטון פאר די ברויט, נאר די זריקה האט אויפגעטון. יעצט די זריקה וואס מ'רעדט דא, וואס רבי עקיבא איז busy, איז געווען זריקת פיגול. דו ווילסט די פיגול זאל אויפטון צוויי זאכן, number one, ס'זאל ווערן הייליג, די ברויט זאל ווערן הייליג דורך דעם, right, די זריקה זאל מקדש זיין די ברויט אויכעט, און בחדא מחתא זאל עס אויך מאכן פיגול, און ווייל דו האסט געהאט א מחשבת פיגול בשעת'ן שפריצן די בלוט. now דארף מען וויסן, האט די זריקת פיגול דער כח מקדש צו זיין די ברויט אדער נישט? זאגט די גמרא האי מאי, אי אמרת בשלמא רבי עקיבא כרבי סבירא ליה דאמר שחיטה מקדשא להו, אויב ס'איז אמת, ווען דו וואלסט געזאגט אז רבי עקיבא האלט אזוי ווי רבי, וואס האלט אז שחיטה איז מקדש די ברויט, דאמאלס פארשטיי איך זייער גוט, היינו דקאמר רבי עקיבא דקדשא להו בשחיטה אז די ברויט ווערט הייליג דורך די שחיטה, ואתיא זריקה קבעה להו לפיגול, נאכדעם ס'איז א separate זאך, it's a two fold process, די זריקה גייט עס מאכן א מחשבת פיגול, און ס'גייט מאכן די ברויט פיגול as well. אלא אבער אי אמרת כרבי אלעזר ברבי שמעון סבירא ליה, אבער אויב דו האלטסט אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון דאמר זביחה לא מקדשא, רבי עקיבא האלט אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון אז שחיטה אליינס קען נישט מקדש זיין די ברויט, זריקת פיגול מי מקדשא, קען דען די זריקה מיט א מחשבה פון פיגול קענען הייליג מאכן די ברויט, ווער זאגט ס'האט א double כח, א double sided sword, צו קענען טון צוויי פעולות? ואמר רב גידל אמר רב, זריקת פיגול אינה מביאה לידי מעילה, אז ווען דו האסט א מחשבת פיגול בשעת'ן שפריצן די בלוט, קען עס נישט ברענגען די קרבן ס'זאל זיין דיני מעילה, ואינה מוציאה מידי מעילה, עס קען אויך נישט ארויסנעמען די קרבן disqualify ען פון דיני מעילה, און די גמרא איז מסביר, אינה מביאה לידי מעילה רעדט זיך ביי מירי קדשים קלים, ואינה מוציאה מידי מעילה רעדט מען בבשר קדשי קדשים. קומט אויס די זריקה ביי מחשבת פיגול איז נישט considered א זריקה וואס קען מקדש זיין די ברויט, so וויאזוי קען רב פפא זאגן אז זריקה במחשבת פיגול קען מקדש זיין די ברויט plus אויך מאכן פיגול? so but what's the issue? לאו איתותא דרב גידל אמר רב, מ'האט דאך אפגעפרעגט דארט אין די גמרא, אויב אזוי, מ'האט עס אפגעפרעגט, מען האלט נישט אזוי, און מעילה דף ג עמוד ב', שטופט אוועק די גמרא שיטת רב גידל, און ממילא, ס'איז אפגעפרעגט, פרעג מיר נישט קיין קשיות פון דעם, נאר תוספות זאגט גראדע, די גמרא דארט האט א תירוץ אליבא דרב גידל אמר רב, נאר די גמרא האלט דא אז ס'איז א פארקוועטשטע תירוץ, א שווערע תירוץ, און ממילא he doesn't accept it. אויב אזוי גייט מען צוריק גיין צו די סברה פון רב פפא, מען גייט מסביר זיין שיטת רבי עקיבא אזוי ווי ער האט עס מסביר געווען, קומט אויס די שאלה לויט וועמען רב שמואל ווערט לויט וואס רב שמואל בר רב יצחק האט געפרעגט זיין שאלה, בלייבט אן א ענטפער, במסקנא, זריקה שלא לשמה, אצל די כבשי עצרת גייט זיכער נישט ברענגען די ברויט לידי היתר אכילה, וואס טוט עס יא אויף איז נישט אזוי קלאר ווייל ס'דא עטליכע שיטות אין דעם. Now, דף מ"ו עמוד א' האבן מיר געלערנט אז נאכדעם וואס די כבשים שתי הלחם זענען געווארן connected דורך שעכטן די כבשים, די כבשים גייען ווערן פסול, זיי זענען אזוי connected אז אויב די ברויט איז פארלוירן געווארן גייט די כבש ווערן פסול. איז there another way וויאזוי מ'קען יעצט מתיר זיין די שעפעלעך צו עסן אדער נישט? בעא מיניה רבי ירמי' מרב זירא, כבשי עצרת ששחטן לשמן, מ'האט געשאכטן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ואבד הלחם, די ברויט איז פארלוירן געווארן, מהו שיזרוק את דמן שלא לשמן להתיר את הבשר באכילה, מעג איך יעצט שפריצן די בלוט שלא לשם די כבשי עצרת און דורך דעם זאל די פלייש ווערן מותר באכילה? So דאס איז קלאר אז אויב די דם הכבשים איז געשפריצט געווארן לשמם לשם די כבשי עצרת, גייט מען ארויסנעמען די כבשי עצרת לבית השריפה, דו האסט נישט קיין ברויט גייט עס ווערן פארברענט. אפילו לויט בן ננס וואס האלט אז די לחם איז נישט מעכב די כבשים אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט אויף מ"ה עמוד ב', יעדער איינער איז מודה אז אויב זיי זענען געווארן connected דורך שחיטה זענען זיי יא מעכב איינער די צווייטע און אויב איינס איז פארלוירן געווארן גייט די אנדערע גיין לבית השריפה. רבי ירמי' בר אבא האט א שאלה, קען זיין מען קען עוקר זיין, we could cancel, delete, די נאמען פון א קרבן שביעית פון די קרבן דורך שפריצן די בלוט פון די כבשים לשם א רעגולער שלמים וואס קומט אן ברויט אפיציעל, אויב אזוי די ברויט איז נישט קיין player דא ווייל who cares about די ברויט, ס'איז א קרבן איך האב עס אינזין לשם א קרבן וואס האט נישט קיין ברויט, אויב אזוי קען זיין מ'זאל מתיר זיין באכילה ווייל דעמאלס איז די קרבן שוין נישט connected צו די ברויט, קען איך יעצט נעמען א rapid steep left turn און separate ן די קרבן פון די ברויט, און ס'וועט בטל ווערן די נאמען כבשי עצרת פון די קרבן און ממילא גייען די כבשים זיין מותר באכילה. אמר ליה האט ער אים גענטפערט, איז דא אזא מין זאך, יש לך דבר שאינו כשר לשמו, דו זאגסט א זאך וואס טאמער ס'איז אפיציעל אלס כבשי עצרת די official קרבן איז עס גארנישט ווערט, וכשר שלא לשמו, שלא לשמו זאל זיין, זעסט נאך אמאל אזא קרבן, טוסט עס according to די code איז עס פסול, טוסט עס נישט according to code גייט עס זיין מותר, so ס'קען נישט זיין אז די כבשי עצרת וואס די ברויט איז פארלוירן געווארן, טאמער גייט עס שפריצן לשמם איז עס פסול, טאמער גייט עס שפריצן שלא לשמם זאל עס זיין כשר, there's no such thing, פרעגט די גמרא ולא, והרי פסח, די קרבן פסח קודם חצות, מ'האלט פאר די official זמן, אפיציעל שחרית פון די חצות ביז די שקיעה, דאינו כשר לשמו, מ'קען עס נישט שעכטן לשם קרבן פסח, אבער וכשר שלא לשמו, שלא לשם פסח, עט עס ווערן א רעגולער קרבן שלמים, so א קרבן וואס מ'האט געשחט'ן פאר חצות ערב פסח איז פסול ווייל די זמן איז אפיציעל בין הערבים, אבער מיט דעם אלעם אויב האסט געשחט'ן למשל פאר שלמים גייט די שלמים זיין מותר, so אויב אזוי even though די כבשי השלמים פון שביעית זענען פסול אויב מ'גייט שפריצן די בלוט לשם כבשי העצרת, קענסט עס דאך שעכטן שלא לשמם און ס'זאל זיין כשר אזוי ווי די קרבן פסח שלא בזמנו. זאגט די גמרא הכי קאמינא, אזוי מיין איך צו זאגן, יש לך דבר שנראה לשמו, איז דא אמאל א זאך וואס איז אמאל געווען כשר אויב דו וואלסט עס מקריב געווען לשמו, in other words די כבשים פאר די ברויטן זענען פארלוירן געווארן איז געווען א qualified קרבן, ונדחה מלשמו, something happened, something triggered, ס'איז יעצט נישט qualified, אזוי ווי די כבשים נאכדעם וואס די ברויט איז פארלוירן געווארן, ואינו כשר לשמו, ס'איז נישט כשר אויב דו גייסט מקריב זיין אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און דו גייסט זאגן וכשר שלא לשמו, ווען דו גייסט יעצט אינזין האבן א אנדערע מחשבה זאל עס ווערן כשר, פרעגט די גמרא ווייטער ולא איז נישטא אזא פאל, והרי פסח אחר זמנו, ער האט נישט גע'שחט'ן די קרבן פסח ביז די שקיעה, בשאר ימות השנה, ער האט עס גע'שחט'ן א אנדערע טאג פון די יאר, מען האט געדארפט, ס'איז געווען qualified צו שעכטן ערב פסח פון חצות ביז די שקיעה פון ערב יום טוב, די טאג איז אדורך, מען קען עס שוין נישט מקריב זיין פאר קרבן פסח, אבער עס וועט נאך אלץ זיין כשר שלא לשמו, דעמאלס וועט דער קרבן שלמים זיין כשר. זאגט די גמרא הכי קאמינא, איך מיין אזוי צו זאגן, יש לך דבר שנראה לשמו, איז דא אמאל א זאך וואס איז געווען ראוי, מען האט עס שוין גע'שחט'ן לשמו, ונשחט לשמו, מען האט טאקע אזוי געטון, פאר די ברויטן זענען פארלוירן געווארן, ונדחה מלשמו, יעצט איז די ברויט פארלוירן געווארן און די קרבן געווארן disqualified, ואינו כשר לשמו, according to code it's not qualified, וכשר שלא לשמו, פרעגט די גמרא ווייטער ולא, איך האב דאך ווייזט דא נאך אזא זאך, והרי תודה, די אלע זאכן זענען אמת, און מיט דעם אלעם איז עס כשר ווען די שחט'סט שלא לשמו. צו דף מ"ו עמוד א' האבן מיר געלערנט א ברייתא אז א קרבן תודה וואס מ'האט גע'שחט'ן לשמו, so ס'איז יעצט געווארן א link, א connection צווישן די בהמה צו די 40 ברויטן וואס קומען מיט מיט דעם, און אויב איינע פון די ברויטן איז געווארן צובראכן אדער ארויס פון די עזרה איז געווארן טמא, זענען נישט נאר די ברויט געווארן disqualified, נאר אלע אנדערע ברויטן און אלע די בהמה אליינס גייט מען שפריצן די בלוט לשם שלמים און דורך דעם וועט די פלייש ווערן מותר באכילה. נאר די תודה האט מען געקענט מקריב זיין לשמה. מ'האט שוין גע'שחט'ן לשמה, it was. certified. נאכדעם איז עס געווארן disqualified, איז נאך אלץ כשר אויב דו גייסט שעכטן שלא לשמה. אויב אזוי די זעלבע זאך ביי די שלמים פון שביעית, די כבשי עצרת, לאמיר זאגן די זעלבע זאך, די ברויט איז פארלוירן געווארן, שפריצט די בלוט שלא לשמה, ממילא גייט עס מתיר זיין די ברויט, די פלייש, אזוי ווי שלמים וואס זענען געקומען אן קיין ברויט בכלל, עס איז נישטא דארטן קיין שלמים. זאגט די גמרא ניין, תודה איז אין א different category of its own, שאני תודה דרחמנא קריא שלמים, די תורה רופט אן א תודה אלס א qualified קרבן שלמים, די תורה זאגט זבח תודת שלמיו, so די תודה איז א שלמים, ממילא it has a built in option, א built in caveat אז ס'איז א שלמים, so if it doesn't work out אז א תודה, גייט עס גיין אלס א רעגולער שלמים, אבער קענסט נישט ברענגען א ראיה אויף א אנדערע פלאץ, so אונז האבן נישט קיין שום ראיה פון תודה, וואס וועט זיין די דין פון די כבשי עצרת אויב מען האט עס געשחט'ן לשמו און נאכדעם איז די ברויט פארלוירן געווארן, טאמער מען קען שפריצן די בלוט שלא לשמו, מתיר צו זיין די פלייש, at that note לאמיר דאנקען רבי יאסל בלאטניק פאר די מן אפצושטעלן די שיעור, שוין גיי ווייטער.